Jasemet pen ba pherangke do-an aphan ta kero parpiklo. Athe ilitum longkep plengtanglo jo, rat ameipi labangso PGR VGR alam ke jasemet ke la longle alam ke nangklangrok pen, laso pen ke rat ameipi kachesong ke along along dopiklo, pini rat ameipi Phelangpi along dolo, Karbi kachesong Diphu along padolo, lapen Karbi amei ta ha Phelangpi along padolo, sonsi lapen along along labangso nini apharman kedo. Sit-in demonstration kedo halabangso abang ta longkep plengtanglo ta. Hala longkep nangplengdet pen pini arni ta council pen thangnat keklem ta itum theklonglelang. Lapen keklemji kali si non mai kali li kalanglang si kapinchatap keklemtap lapen kamane kachesong atum aphan, mane aphan ingcham pu pen chenglok lang pirthe kiputot dopiklo, lasi halahai abang ta iksi lasi halabangso keklem longkep kachesong angthun angthun chesongdet aphi ta keklem longle apotsi pi la dethot ta non hejong alangli pinpur ponlo itum non puthot konatsi kachesong ponji ma lapen ansose kachesong kapangdang ponji aphan abangke itum lapu rat pen kachingki than athe rat aphan kachesik mek pen kedoji aphan Manja Den Arong lapen Jengkha along kedo asonthotsi kevangji lang arni tame rat pen kacheto lapen rat pen kachiniji aphan halaso pachini aphansi pini labangso pherangke amei abang phalo. Si labangso along non jasemet pet abangke Team Karbi Anglong atum mate council kachari atum. Council kachari atum non anta eviction keklemdetji ke helopik alamlo. Non anta eviction keklemdetji ke helopik alamlo, non abang ta kali li kalanglang lang kapinchatap kethantap lapen kapakangtap lapen kachekoitap halason lok si itum theklong. Non abang eviction alam jongsi chethanlo pulo tangte High Power Committee lapen High Court alam si ingjirong. Nangli eviction alam jongsi kachesong, eviction alam jongsi kapinpur, eviction alam jongsi kachingkilo pulote High Power Committee lapen High Court. Jasemet abang High Court along alanglitum pulo sub judice pu. Pini Karbi Anglong along atumi tumi dik pen huri sai alam asi tin alam thelong ta sub judice chesong bor-iret ke bang methang jongjong ale aphan, komane pini keseng aphan, komane methang jongjong ale aphan, pini publicity stunt keklem aphan, rat pen kachepachini aphansi labangso chesong chot pu. Sub judice pu kopi aphansi itum kipu ma ke nelitum chinilo. Sitame halabangso sub judice pu puvoiphit pusitame, non ka hadak High Court along chakloklo ta bisar alam pini Phelangpi PGR alam ke pini High Court along chakloklo, hadak case chedanbomlo. Tangte pini hala Uttar Borbil along haladak mane case ta chedande, alu ta kave pu alam ta kali, hadak Uttar Borbil along hadak VGR abangke non Phuloni Circle along angkang kepho along abang haladak ke pini klemme haladak. Tame pini Uttar Borbil along ke eviction keklemji ke helopik alamlo, hadak eviction notice an hadak non serve damdelang. Non hadak circle pen non angdeng angdeng keklem thekdam longlelang. Haladak non Uttar Borbil along ke non ke bang Karbi atum ta Uttar Borbil hithi along dam haihe. Uttar Borbil along hadak kachedam kachevang sangrang. Halaso angbongsi ahut isi abangke Dorsing Ronghang kehai abangke hadak eviction klempo pusi alangli ningje tekang. Ta pini arni abangke alangli methang jongjong ale kachepathelilo. Non abangke alangli hadak foundation stone mate hadak hem kekimji aphansi nujok kesomdam aphansi hadak kaprek prek a-scheme kapalidam aphansi alangli klem damthurong. Lason asakse dak PGR along ta itum son aphong aphong rat pen chingki chethanpiklo. Eviction non amat ke hem patong dakdak det abangke non amat ke menmen ke joike kali pu lake nelitum chini. Tame ilitum ha Karbi kachesong pen avi aphi kibunang ke erset keprungset ta nelitum kipu abangke eviction abang nanglitum klem un-e ako pen abangke council pen kopima keklem un ason ma klemnoi pusi nelitum pulo. Eviction klem tong thekthe ko council pen keklem un pulo tangte pini alanglitum tender call lo labangke kuti pho ra lakh thomkep ra pho atangka labangke biri kangkai pi pu. Biri kangkai pi apotlo pulo tangte labangke government land lapen anparta PGR longle pu council atum pini daksi eviction notice ta kipilo lapen biri kangkai, biri ta ingkaiji pusi alanglitum ta pulo. Tangte halaso apor along abangke alanglitum declare-etlo labangke illegal encroachers atum saiselo pulo tangte kopi pusi non ta voter list amen dobom nang alanglitum. Ingthan pedoi pusi itum kachesong lo ke. Hini abangke jongsi illegal encroachers lo pulo tangte council pen keklem un ason abangke alanglitum la beha bepar trading license abang ingthan pedoi pusi pulo ke ilitum. Kethom abang itum pulo haladak government scheme amukha abangke allotment pipe danoi lapen anparta me haladak la sai kachotiki avar sai abang hadak abang pipe dadoi pu alangsi alanglitum aphan pulo. Tame non anta halabangso council atum keklem non anta klem ponpedet. Hala keklem ponpedet pusi angdeng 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 cheson nangkoklo ta non abangke hala council atum abang halaso abang kachidipji aphansi non abangke klemtap klemphrulo halasonsi theklong longlo kachekoi cheroi pen chenglok kachipi kapinchatap pen chenglok halaso angdeng abangsi non abangke vangthurong lasi amutpi abangke nelitum ahin pen lamthe kepon abangke la non eviction klem tong thekthe ako la son thom son phli council pen ajakong keduk keklem un ason abang klemnoi. Lapen anparta me Uttar Borbil along VGR along haladak ta klemnoi. Pini lasi amo hetjong dak Diphu along Teron hem alongle along lasi Teron hem alongle haladak ta alongle khajana abang Karbi si chipivek. Alongle apatta angton Karbi che-otdong pusitame alongle abangke kacherai abang ko mane a Muslim mane amum chai si haladak kacherai. Lasi non abang haladak abang non council atum ko-ansi keklem nai ma klem un-edetlo. Council atum along aphong aphong lo kapajir ko-ansi kachingki than pali un-edetlo, pini Sarthe Phangcho longle ason son ke Karbi Anglong along don pharo ko-an along haladak kedo. Lasi halaso along abangke adon tin along ta haladak abangke konatsi longle phelang alam ke kedo ma ke rat atum nelitum along lam nangpale-iknoi. Nelitum nangthan-iknoi, komat abangphu jongsi lam lapuson longle kacherai bor-i, longle kithi alam kedo pulote nelitum nangthan-iknoi, un an abang nelitum cherap lapen haladak Teron hem alongle along abang ta nelitum kahumri dam mate halaso longle abangke puthot ahemphu aphan kapachelong thulongji aphan bai haladak isi angdeng abang dengdamji lapen hadak kerai dam avarsai abang nelitum ahin pensi hadak dam-ikpo. Lapen non malom labangso kachipu seroi abangke jasemet pet abangke, High Court, Supreme Court standing order do. Oh, kalang lo, lasi la eviction keklem nangji pu abangke non High Court pen abang Supreme Court pen isi standing order abang haladak pen kedo. Halason thotsi non lang nang pulotangte council atum keklem kleji a-BDC apar dingloklo. Lapen anparta 1963 aningkan white paper on PGR VGR alanglitum pilo. White paper langoi nanglitum pipo lo, langle white paper theklonglo nelitum ta. Tapi hadak white paper along ta penang an alam kepaklang ahe latum kedipsi pa-ong mana. Halason thotsi 1963 aningkan ta Phelangpi along eviction keklem tang halaso alam anta a-file anta council patu-et. Halabangso file latum ingchap ahe, latum paklang ahe. Halason thotsi penang ason non abangke eviction keklem kleji arokom ason kethai rong asonsi klem thurong. Lasi ilitum ke klemkle tik abangke klempo pu pubom. Pini Hemprek kehang ta pini ningkan phokep throkkep Hemprek hangbomlo pu abang ningjebom, hason dak son dak si pini PGR alam abang ta, pini PGR alam abang ta klembomlo ke, klempo ke pu non ningkan isi non Thangthang niphai ingkoi lo pini ningkan isi plengpo. Apotsi non anta keklem klerek apot abangke klembom, klempo ke pusi puchot non keklem abang theklonglelang pusi kachesong abangke angdengpi abang chesong ponbompo, bang komane kopine abang hala ke nelitum abangke kipudam oji athai kavelo, lake nelitum rat pen kopi abang kachetong nai abangke laso atengsi chetong ponbompo lapulo. Democratic adet along apot dak abangke jasemet ke healthy democracy do nangji pulotangte ladak ke kaita kapakengdun atum ke lake dovek nangpo lake. Opposition ke lake kenangsot lo pulotangte non council kachari along kechok kechokche alam anta jongsi rat atum lapen song atum lam ithe chepudun dop longle pulotangte lake dictator a-ot pusi pu nangkokpo. Lapen dictator a-ot non theklongbomlo, jasemet BJP a-spokesperson atum, jasemet Laichan Engleng lapen Silababa Bey kehai atum, alanglitum ke ha atomo kangthumdam ke ha China adet pen hala kachesong atum aphan pekoi lamlam det pithilap pu kachesong atum aphan hala hai atomo si nangkangthum ke mati. Pulotangte hala ke isi China along alam pinpulo pulotangte mo ta nelitum chethanlo lake, hala lake democracy kangthurji aphan kachesong ahutsi lapuson kachesong abangphu atum aphan pithilap ko atomo do. Te halaso alam kapinpurdam ke non dak Karbi Anglong kachesong arat aphan kether-i ke lake, kopilo alamthe keledam abangke lake, Karbi Anglong along ta lason klemji, lason sorkar aphan nangchuridunri. Nangchurilo pulotangte, nangtum ta lason pho tahai pusi alam ke kapaledamlo mati. Oh, chesongdetri. Lasi alamthe keledam abangke, alangli komat apharman si keningjelo. Pulotangte CEM lo jasemet Team Karbi Anglong apharman mate BJP apharman si alangli ningjelo. Pulotangte pini BJP lapen Team Karbi Anglong anparta kejapon CEM kehai alanglitum a-ot akamatha along ke dictatorship pu a-character abang lutchoklo ma? Nelitum ketheklong abang lutchok ason si non mandetlo. Lasi laso alamthe abangke CEM kehai chepaklar nang. Alangli apharman kaningjepi abang, alangli apharman karjapi abang alam ahok kalima kalang ma? Jongsi ahoklo, jongsi CEM dojoi, doklip pulotangte lake kekroilo. Dictator a-ot ke alanglitum along dopemelo pu kekroilo. Lapen jongsi kali pulotangte alangtum lam karchi pinangpo prapjin pen. Lason kachet sorkar apharman karja abangke komatne chingkimi muchot abang dolang ma pusi neli arjungtung. CEM apharman, Team Karbi Anglong apharman kaningje abang komatne gentleman dolang ma, lam jumesen kaningje abang. Neli api alam le pu kali, komatne alamthe jume muchot he. Ingcham pu alam paledamde pin pen, anihu kachiri pu alam paledamde pin pen. Jumesen he, gentle, komatne dolang ma? Do pulotangte parjam non sita lapuson kether kehap pekoi lamlam deji tangho pi, ingcham do nihu chiri tangho. Lake kachari anghoi along kedo nang a-ot kali, rong along ta kopine asu asa asong ta parjam nur ason abangphu aphan ke lake. Ahokpet alam ke. Rat aphan kachariji atum si lapu-an kejunu kaningje pulotangte lake. Pini Karbi Anglong along ke avedetlo ma chingkimi muchot amonit puta charjumeme. Lasi Nangkachuri pu alam ke lake alanglitum ta chinilo lapen rat ta chinine, kachuri kalilo, kachesong along ke democracy along jongsi kroibomlang pulo tangte kejongdunji ajakong ke dolo, constitution si nelitum aphan ta nangpilo laso ajakong ke. Lasi lake kachuri kali pu nelitum ahin pen ta lam voipilo. Pulote thakdaklo hedi. Kachesong a-Karbi pen hala rat aphan among thaktudaklo he. Pulo tangte ladak pen lake cheng pen amatsi EM Surjya Rongphar abang ke dak amatsi nangphlakdaklo. Lasi kechokche kechengsilo. Lapen khei kevir pu ke chubun ta itum ba je keding na pulo, khei kevir pu ke a-Rongphar atum ta avedetlo, Timung ta avedetlo, Ingti atum ta avedetlo, Manja ta avedetlo, Diphu ta avedetlo pu kali, dopo, alongle ke dopo. Seta laso alongle along kacherai komatlo? Halabangso laphansi kevir pu mati. Non langdam na. Tripura. Tripura. Tripura ta, Tripura ke doverlo. A-Tripuri atum ta dolang. Seta komatlo ajakong kedo ke? Bengali atum. Bangsi ajakong do, assembly ta bangsi amonit ke-ong. Pini arni Tripuri atum amethang adim alongsi hemprek chehang chonangkok, lapen la hemprek kachehang ahutsi helmet pen ta arnarlo apor erdang ahutsi tovar angbong ta arengso thulang. Te hala ke ajakong kebop kalilang ma? Pini non pangbar me Sarthe Phangcho pu apota ke chodonglo. Alongle ta dokoklo, chiring koraisi. Ta komatlo ningkan 40 ra sose dak komatlo do ke? Paramananda Bhagat lapen Ramayan Chauhan atumsi dokok. Hala kevir kalilang ma? Pini non Teron hem alongle pu, muhet alangli ta pinpur ponlo. Laso alongle ke non ta apota ta Teron hem alongle lang, pota chodong chotlo. Seta malo cherai ke Miya atum. Pulote lake kevirlo ke ante, lasi kevir pu ke laphansi pudam. Karbi Anglong pu mo pita amen lari de tahai. Laso district dobom tahai. Seta mo dak abang ke pharo isi angbong pen bang 70, bang 60 abang ke Bihari Bongali pulo tangte kopilo le dolang ke. Laphansi kevir pu mati. Lasi kachesong abangphu atum pen Karbi Anglong kevirlo pu kapale dam athe ke lahelo. Pini ilitum Karbi Anglong along laso angdeng si nangleroklo. Ilitum si a-district amen le che-ottan, a-council le che-ottan, voiphit seta dak aphai nangke-ong, beha bepar kacherai, school, college kangpu pen kechenglok. Ason tin along katiki along anta bangsi paphrang laplo. Ilitum ke ihin ihin ta nahok ta itum chepate dun me, chepangbar dun me.